глубины открыл есть дно, и сущая Своя речет, не покрыв противния. Крепкий во бране Господь, яко прославися. Крепость даяй Царем нашим Господь, и рог помазанных Своих возносяй. От Девы раждается, грядет же ко крещению, тому верны возопием: несть свят, яко Бог наш. Услышах, Господи, глас Твоего же рекал еси, глас вопиющаго в пустыни, яко вокремел еси над водами многими, Твоему свидетельствуяй Сыну, везби сошедшаго Духа возопи: Ты еси Христос, Божия мудрость и сила. Иисус, живота начальник, разрешити осуждение грядет Адама первозданнаго. Очищений же яко Бог не требуя, падшаго очищати во Иордане, в немже вражду быв, да ему всякому мир дарует. Глас словесе, светильник света, деница солнца, предтеча пустыни, покайтеся всем вопиет людем и предочиститеся, се бо предстоит Христос, от тли мир избавляяй. Юноши благочестивыя, в пещи огненней приобщившиися, шумящ дух роз невредимый сохрани, и Божия ангела снисхождение, темже в пламени орошаеми благодарственно воспеваху: Препети отцев, Господи и Боже, благословен еси. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки тайну преславную, Вавилонская показа пещи сточившая росу, яко струями имяше невещественный огонь восприятый Иордан и объятый плотию крещаема Зиждителя, егоже благословят людие и превозносят во вся веки. Величай, душе моя, честнейшую горних воинств Деву Пречистую Богородицу, не доумеет всяк язык благохвалити по достоянию, изумевает же ум и премирный. Пети Тя, Богородице, обаче благая сущи веро приими, ибо любовь еси божественную нашу, ибо христианец предстательница Тя величаем.